Yulle ke, natafsirkan ke tau panrita makkeda iya ko ma SMS ni te siaddampengenni. Coba, ini tafsir sekarang mulai rumit. Eto, idi ustaz e makkokko malasa ulu. Makkeda iya garo Pak Ustaz ko pura nakiring chat makkoro SMS okko WA e, okko grup e, siaddampengenni ga tauwe. Engka masalah. Nasaba iya hadis e makkedami, siapa yang berjabat tangan, ketemulah dua tangannya itu, kemudian saling memaafkan, maka sebelum dia melepaskan tangannya, dosa di antara keduanya itu berguguran. Pertanyaannya, taddenna ga dosa ko gambara jabat tangan mi lai kiring? Kira-kira ini. Jadi, saya pernah ditanya, Pak. Makkeda, iyaro ko makkiringi makkoro te, pada matoga ko to majjama. Saya mengatakan, itu tidak bisa. Walaupun engka tau panrita makkeda, itu sudah mewakili. Betul? Tapi makkie. Iyaro tau matotta riolo ko majjamai, pura majjama kenri nataro limanna. Biasa ko pura majjama, natari magottang. Nappa kenri nataro limanna, dua onrong. Iya ko de nokko arona, okkui ulunna. Anto? Maka de te degaga hadesana bid'ah. Orang tua dulu itu selalu mengikuti kata hatinya. Walaupun tidak ada hadis, tapi itu sebenarnya tidak bisa disalahkan. Sebab maka de bid'ah. Magi nataro ko ulunna siba ko arona. Iya ko pura majjama, makkeda siaddampengengngi. Sininna dosaku mappammulai marajae gangka mabiccue, sihallalakeng manengngi. Nappa nataro ko arona. Aga maknana? Pura je tu sigaru-garu atikku mutaro, kere-kere tapi makkokkoe waddampengiko. Hatiku sudah lega. Nasaba okki monro biasa, napaddiri atikku iye, okki napalenna limanna. Iya kokkui ulunna, makkeda pura je tu rede coccoku nataro kere-kere mutaro, tapi waddampengino. Kan begitu. Sebenarnya itu simbol. Nasaba iya tu tau rioloe matanre pahanna, tapi dega sikolana.